Xefe ekipa servisu água Orlando Gomes hato'o preokupasaun ne'e bainhira hadi'a kanu bee moos iha Kakaulidun, kuarta semana ne'e. Orlando informa durante ne'e sira halo ona esforsu tomak atu hadi'a kanu bee moos sira ne'ebé tuan ona, maibé la iha ekipamentu hanesan mákina atu ke'e rai hodi bele responde lalais. Ita kuaze 20 anos ho ke'e ho liman ne'e. Ami iha loader ida, loader ida iha. Maibé ninia kondisaun ne'e ho grave ona. Entaun nia bele ke'e ne'e ho ladún be ne'e másimu. Entaun ami maioria loroloron ke'e ho liman de'it. Ami ke'e de'it. Mas be ami hato'o ona iha tinan kotuk. Atu be informasaun ne'e ami diresaun hatene katak atu soe, maibé to'o até agora ami seidauk hetan loader foun ida be até agora. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Nasionál Servisu Água Eduardo Dias Ximenes hateten, iha tinan 2021 sei sosa tan mákina eskavatór ki'ik ida, hodi fasilita tékniku sira atu hala'o servisu di'ak liután. Ita-nia ekipamentu la'ós saida sufisiente. Agora daudaun ita-nia armazenamentu ne'ebá, ita iha ita-nia mákina ida, loader ida antigu iha hela. Ba futuru iha ona planu para ita atu hola tan loader ki'ik ida, para hodi apoiu ita-nia ekipa ne'e para bele halo servisu lalais liután. Kona-ba hanesan dala ruma tempu fatin ruma ita bele servisu ho manuál, fatin ruma ita bele servisu ho buat ida, ho ekipamentu pezadu sira-ne'e. Kona-ba hanesan iha parte Kakaulidun ne'ebá tanba besik hela ai. Hali-hun boot ne'e, dala ruma ita uza ekipamentu pezadu, bele hali ne'e mós bele monu atau estraga, buat risku ba ema barak nia vida, ba ema nia uma ka ba ema ruma la'o ain ruma. Ida-ne'e mak ne'e, tapi ita ekipamentu la'ós la iha. Iha sufisiente, dala ruma ida-ne'e hanoin ba futuru ita sei hadi'a, orienta halo didi'ak para ita-nia kolega sira bele halo servisu, bele hanesan, bele apoiu para ho emerjénsia imediata servisu sira-ne'e bele la'o ho di'ak lalais. Para bele supply bee ne'e ba ita-nia maluk, ita-nia komunidade sira. Tuir planu, Diresaun Nasionál Servisu Água Munisípiu Dili sei koordena ho Komandu Polísia Munisípiu Dili hodi kontrola komunidade ne'ebé gosta dada bee ilegál, inklui tesi kanu arbiru hodi multa. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.